tumeanza kuona wengine wakianza siasa ya mgawanyiko, na wakiongea haya, wanaongea haya mbele ya wakubwa wa nchi, na wanasimama na wanaongea mambo ya kuchochea, mambo ya kulete vita, mambo ya kugonganisha Wakenya. Na hakuna mtu ambaye anasimama hapo kusema msiongee vile mnaongea. Wanaruhusiwa tu waongee yale ambao wanasema. Sisi kama taifa, na ni vizuri tuambiane ukweli, kwa sababu tusipoongea ukweli tutarudia makosa ambaye tumefanya nchi hii. Hii sio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kulete vurugu. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Na waomba viongozi wa serikali, naomba viongozi wa usalama wa nchi hii yetu ya Kenya, kama kwa ukweli mnapenda nchi yetu, msiruhusu mambo haya yaendelee. Mukitaka wema na amani ya nchi, viongozi wauze sera. Uza sera. Na mimi nawauliza, hata nyinyi kama wana Jubilee, tuuze sera. Tuuze yale ambaye tunataka kutendea wananchi, na tusibague wananchi. Tuuze sera zetu, kazi yetu. Kwa sababu unashindwa. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii, kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Sisi tulijaribu kwa vile tuliweza. Nyinyi pia deal with the issue. Na issue ni simple. Wenzangu, issue ni simple. Watu wanapiga kelele kwa sababu wanasema, jameni, mimi ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake, kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndiyo shida. Ongelesha shida, hapana ongea mambo ya kabila na ya nini. Ama ni namna gani wenzangu? Na kama unataka tusaidiane kutatua hiyo shida, semeni, tutatue hiyo. Lakini kwenda kuweka shida ati uweke ati ni kwa sababu ya huyu, ni kwa sababu ya huyu. Na jameni, hakuna mtu ambaye haoni shida iko wapi. Si tuiweke kwa meza tuitatue. Kama kweli sisi ni Wakenya na tunapenda nchi yetu, kwenda kutugawanya huko, shida ni kwa sababu ya yule. How does that help move this country forward? Inatusaidia kweli jameni? Neturateitheka. Jameni, tujue shida zetu ni shida za taifa, na zinatuhitaji sisi wote tutatue. Jameni, Wakenya hawatakula maneno wakiwa na njaa, wataka chakula. Mtoto hatasomeshwa na maneno, ni turekebishe maneno ya mashule. Mgonjwa hatarekebishwa kwa maneno, ni tutengeneze mahospitali yetu. Barabara hazijengi na maneno, ni tujenge barabara. Na mambo yale mengine ambayo inahusu Wakenya. Na mambo haya haina kabila, haina rangi, haina dini, haina lolote, yahusu kila Mkenya pahali popote ulipo jameni. Na ndipo nawauliza wana Jubilee,
Musimame kama Wakenya. Musimame kama watu ambao wanapenda nchi yao. Ama ni namna gani wenzangu? Na hata hawa viongozi nawaambia, hakuna haja, kwa sababu hiyo ndiyo njama. Ati mtu aseme mwingine akasirike ndio aseme. La, wacha waseme na watusiane vile wanataka, kama hiyo tu ndio wanajua. Nyinyi nyamazeni, uzeni sera. Muuze sera na museme sisi hatuna haja na ya walioshindwa. Sisi tuna haja na Kenya ya kesho. Tunaelewana wenzangu? Ndio mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini? Kwerago illumination metha kiria neo megathe ya tongoria torume ora mwatonuruma ko ubere na turio haha kana ini atia ithuĩ bata witũ nĩ bũrũri witũ, our country, and where our country is and where our country needs to go. Tunaelewana wenzangu? Kwa hivyo msiingizwe ati mvutwe mwanze kuongea mambo ambaye hayapo. Ni tuongee yale ambaye tutatenda, yale ambaye tutafanya, yale ambaye itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. Na nataka niwaambie hiyo ndiyo Wakenya wanataka kusikia. Na ndipo nawaambia sana sana wenzangu, msiwe watu ambao wataongozwa na wanasiasa. Tutafute viongozi. Tafuteni jameni viongozi. Na sio kusema kuwa kiongozi lazima uwe mzee. Hata nyinyi vijana muko na ability ya kuwa viongozi. Yeah. Don't decide that you can only be somebody by cheap popularity that takes you nowhere. You can be leaders through action of how you can uplift your brothers and sisters. That is what people want. How can you make a difference in somebody else's life? Tunaelewana wenzangu? Yeah? Tunaelewana? Hiyo mambo sijui dynasty hustler imewaletea nini? Yeah? Imewaletea nini? Imewaletea nini? Sasa mkuje muambiwe siasa nyingine ya ukabila itawaletea nini isipokuwa shida? Musikubali. Mulenge mbele. Mulenge mabadiliko ambaye itainua hali ya neba wako. Awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, awe Mjaluo, awe Mkamba, awe Mkisii, awe Mudigo. Huyo neba wako ndio unastahili kuinua. Akiinuka hata wewe umeinuka. Ama ni namna gani? Na nyinyi vijana ambao mnatafuta uongozi, tafuteni uongozi kwa njia ya kueleza vijana wenzenu vile mtawabadilishia maisha, vile mtawapatia kazi, vile mtatengeneza mitaa yao, vile mtashirikiana na wao waweze kuwa Wakenya ambao wanajivunia na wanafurahia nchi yao. That is all we need, my friends. Hii Kiambu yenu jameni, kwa sababu ya vile Nairobi imekuwa, ni makabila ngapi hapa ambao wanaishi? Si ni wengi? Si ni wengi? Kaenda henania. Yeah? Yes. Na mumewakaribisha na wanaishi hapa. Na wanafanya kazi zao na biashara zao. Wengine mumewachagua kuwa ma MCA. Wengine mumewachagua kwa vyeo mbalimbali katika biashara. Kwa sababu ya vile mnajuana na hawa kama viongozi. Sio kwa vile mmejuana na hawa kwa sababu ya kabila. Tumeelewa na wenzangu? Kenya ni ya wote. Na pahali unaishi hapo ndipo kwako. Ujifurahie, ujivunie na ukatae kuletewa siasa ya ujinga,
siasa ambaye haikupeleki pahali popote. Si ni hivyo wenzangu? Andũ aitũ nĩtũraiguithania. Nĩtũraiguithania. Andũ a Kiambu nĩtũraiguithania. Rĩu nĩkĩo ndĩramwĩra. Tondũ mokire mũkĩreherwo maũndũ hũ. Ndĩmwĩroreire ũguo. Ngĩgeria kũmwĩra inyuĩ. Ĩno barabara mũrathiĩ. Ĩno mwerekeirio. Nĩ andũ aya na nĩtũmoĩ. No inyuĩ mũgacoka kũrĩra. Mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra, nĩ tũĩ ũrĩa tũreka. Nĩtũraiguithania. Mũgĩtiga atongoria. Mbunge mũgĩthura andũ. Na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ, no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra. Kana gũtetera maũndũ marĩa mamũkoniĩ. Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Nĩ mũrĩ maigua makĩaria? Maũndũ marĩa mamũhutagia nĩ maiguaga makĩmarĩrĩria. No rwĩmbo, tondũ mũndũ nĩekĩrwo tũthendi mũhuko, mwĩyũriei kana ũguo nĩguo mũgũcoka. Na rĩu mũtikaige mũtiĩrĩtwo nĩ ndamwĩra. Nĩguo. Thurai atongoria ti ateti. Atĩrĩ, ona mbeca tondũ nĩ mũkũreherwo rĩ. Rĩai na mũrĩe tondũ nĩ cia. Nĩ mũranjigua ũrĩa ndĩramwĩra. Tondũ no igũka. Ngirĩ to cianyu. He thĩna mũngĩkĩrĩa. Anake njeci he thĩna mũngĩrĩa indo icio. Githĩ tũmũrĩa na mwere magacoka rĩngĩ. No mũthenya wa kura rĩ. Nĩ ũkamenya ũrĩa ũge. Nĩguo. Mũthenya wa kura nĩ wa kũbadilisha maisha. Mũthenya wa siasa nĩ wa kũinũkia kanyamũ mũciĩ na kũhũna. Nĩtwaiguithania ũguo? Nĩtwaiguithania ũguo? Rĩu andũ aitũ niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ njaragia ngarumwo, no ngũrumwo na ndirĩ na thĩna. Niĩ nĩ ndamwĩra kĩrĩa kiuma ngoro-inĩ. Na niĩ no njugire Ngai amũrathime. Ngai arathime bũrũri witũ wa Kenya. Ngai amũhe hinya na ũũgĩ wa gũthura atongoria. Ti ateti. Na Ngai athiĩ na mbere gũtũnyitithania na gũtũteithia twaragie na mũgambo ũmwe wa wendo. Nĩguo. Wendo nĩ wakĩra. Na mũndũ ndũkamakio atĩ ũrerwo atĩ umĩte kũna. Harĩa ũrĩ ũgakinyũkagia na hinya. Kanyanga nchi yako kwa nguvu na raha. Nĩguo. Tiguo. Nĩtwaiguithania. Mũrorathimwo na no ndĩrĩũka rĩu nĩngũmũcerera matũũra-inĩ tũgĩũke tũkĩonane na makanitha na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩtwaiguithania ũguo? Na nĩ nderwo haha nĩ ndagĩtarĩ Matiang'i harĩ atongoria haha, tondũ nĩ njũĩ no nginya hakorwo he ciũria ciĩho ũhoro wa ithurano igwĩkwo atĩa na maũndũ ta macio. Ndarĩkia na nĩ ingĩikara tiga ndĩ na gathabarĩ. Nĩkĩo ndaiga njarie inyuĩ especially arĩa mũracaria itĩ, no mũtigwo nĩgetha mũhote gũkĩũrangia ciũria icio, mũgĩe na mũbango ũrĩa mũgũthiĩ gũthondeka kĩama gũkũ Kiambu, na ũrĩa mũgwĩkĩra harakati cia gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩguo wahota gũthura mũndũ ũrĩa ũrenda. Niĩ no njugire o rĩngĩ, Ngai aromũrathima, Ngai aromũiga, Ngai arotũnyitĩrĩra ta bũrũri wa Kenya, Ngai arotũhe ũhotani wa gũcenjia bũrũri ũyũ witũ na maisha ma wananchi wote wa Kenya pahali popote walipo. Mubarikiwe sana. Thank you very much.